Ла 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 ла. О, бляха, муха. Бля, нисек һыуыҡ инәм башы. Капец. Мин дә Зәйнетдин һымаҡ, дуҫтар, иртәнсәк принимаю водные процедуры ҡарҙа. Ҡоштар һымаҡ битемде ҡарҙа йыуам. Шуға мин гел свежий и бер сырышым да юҡ. Шуға мин йәш күренәм. Пользуйтесь лайфхаком. Ашарға булдыҡ. Самый ближний, короче, осраттыҡ. Бына «Своя компания». Бөтөн город буйлап ошо ресторандар асылған бит инде. Хәҙер шунда ашап ҡарайбыҙ, дегустировать итеп ҡарайбыҙ, нисек алар бешерәләр икән. Короче, дуҫтар, бында вообще уютный ғына шундай интерьер. Бына ҡарағыҙ, матур ғына ошо тәҙрә төбөндә өҫтәлдәр тора. Вообще такой уютненький ғына бына ресторанчик. Вообще таҙа ғына. Короче, дуҫтар, бына ошондай меню бирәләр. Арыу ғына ҙур меню. Так, бында даже сушилар ҙа бар. О, короче, бында я Хоҙай, нимә генә юҡ. О, ошо тәмле, кстати. Куриные крылья барбекю. Какой-то бер лепешкалар какой-то. Тәмле. И ҡарағыҙ, салат Цезарь да бит. Ат башындай ошондай тауыҡ иттәре, представляете ме? Тәмле. Нормально. Иттәре бешкән, һәйбәт. Ну, короче, салат в целом тәмле. Так, короче, дуҫтар, бына мин заказать иттем. Булгур с овощами. Был веганский менюла бар ошо блюдо. Булгур с овощами. Альберт, короче, заказать иткән картошку с отбивной. Азалия заказать иткән яратҡан пастаһын. Ҡарағыҙ, бындай ҙур тарелкала вообще капец ҡыҙыҡтау. Ошо такая веганский менюла, дуҫтар. Цветной капустаһы вообще тәмле генә. Көләр. Вообще, ну, булгур с овощами. Вообще тәмле бешерелгән. Вообще оҡшай. Еще бында даже кусочки грибочков бар. Ну что, Альберт Наилевич, вам понравилась еда в ресторане «Своя компания»? Средний. Средний? Ну что? Ну, отбивной не так. Короче, Альберт расстроился. Уға отбивной оҡшамаған почему-то. Үҙенең отбивной тәмлерәк ти. Чем бындағы. Короче, вообще капец, хәтәр ныҡ күп итеп ашап сыҡтыҡ, рәхәтләнеп тороп. И бына получается, дуҫтар, бына ошо «Своя компанияла» бит инде. Беҙ дүрт кеше ашаныҡ 3300-гә. Ну, где-то по 850 рублей бер кешегә килеп сыға инде. И вообще әйтәм бит, ҡот араһына вообще ныҡ күп итеп от души ашап алдыҡ инде. Нормально ашарға була инде. Хотя Альберт анда бупылдаһа ла, нормально, һәйбәт. Ой, ғәфү итегеҙ. Ой, ғәфү итегеҙ. Так, короче, дуҫтар, все, мин уже килдем бында блефаропластика эшләтергә. Бына ошондай палатаға мине урынлаштырҙылар. Надеюсь, был ночнушка не просвечивает. Какой-то бер странный ночнушка биреп ҡуйҙылар, дуҫтар. Какой-то бер странный материалдан халат бирәләр. Шунан һуң бына ҡарағыҙ, бындай тап-таҙа аппаҡ ҡына постельдәре бар. Бына вообще аппаҡ ҡына. Бында палата где-то четырехместный. И, кстати, дуҫтар, прикиньте, даже телевизор бар, представляете ме? И еще, дуҫтар, представляете, бында бар үҙенең туалеты. Бына ошолай инәһең дә вообще туалет. Даже душ бар, представляете ме? Бына ҡарағыҙ, ошолай бына туалет, и бына ҡарағыҙ, душ бар, прикиньте. Короче говоря, вообще полный ни инде, люкс. Люкс палата. И даже бында тоже бына беҙгә әйттеләр, кнопка вызова медсестры бар. Ну, на всякий случай. Короче, дуҫтар, бына еще тапочка бирҙеләр ошолай аппаҡ ҡына. И бына ошондай халат бирҙеләр, представляете ме? И хәҙер беҙ көтөп ятабыҙ инде ни, врачтарҙы. И прикиньте, бында бер ҡыҙыҡай килгән, evet, Камчатканан, представляете ме, блефаропластика эшләтергә. Ул, короче, эҙләгән, эҙләгән дә бөтөн ерҙә, что-то оҡшатмаған, и бына Өфөлә эшләтергә булған. Белмәйем, как я буду выглядеть после операции, но пока что бына мин выгляжу ошолай. Ну, после операции мин сразу матур булып не буду ведь инде выглядеть. Хәҙер мин отеку ведь инде, весь синяк, короче, битемдә целое месиво була. Ой, дуҫтар, капец, мин, короче, вообще ҡурҡам, честно говоря. Операцияны, дуҫтар, эшләйҙәр местный анестезия менән, укол менән генә инде. Наркоз менән тоже бар операция. Наркоз менән, полный наркоз менән эшләтһәң, ул операция намного ҡыйбатыраҡ, дуҫтар, почти два раза ҡыйбат. Вот, шуға мин местныйҙы һайланым инде. Ну, наркоз менән еще, дуҫтар, мин эшләткем килмәне, потому что мин уже эшләттем бит инде наркоз менән операция, помните, теге нигә, аппендицитҡа. И шунан һуң после наркоза минең пропала память. Мин вообще оҙаҡ ҡына бит күп әйберҙәрҙе иҫләй алмай йөрөнөм. Мин даже Альберттың исемен оноттом да инде. Иҫләйһегеҙме, мин һеҙгә шул историяны һөйләгәйнем. Короче, мин ҡайттым да бит инде больництан. Шунан һуң Альберт килгән дә минең эргәгә. И мин иҫләй алмайым Альберттың исемен. Не помню и все, вот как его зовут. Беләм, что ул минең ирем, но исемен иҫләмәйем, прикиньте. Альбертҡа әйттем инде, мин әйтәм, Альберт, представляешь, ну, Альберт тимәнем инде, мин әйтәм, представляешь, я твое имя забыла, тием бит инде. Шунан һуң аҙаҡ Альберт минән прикалываться итеп йөрөнө. Килә эргәмә, как меня зовут, как меня зовут, как меня зовут. Шулай итеп тик йөрөй. Короче, дуҫтар, ҡарағыҙ, хирург әбәтәй минең күҙемде әле эшләтеп ҡуйҙы, рисовать итте. Бына ҡарағыҙ. Ҡыҙғылт. Я не знаю, что это такое. Короче, ну, мин аңлауым буйынса, наверное, ошо тирәне ҡырҡып ташлай, наверное. Ой, я не знаю, вообще ҡурҡыныс, блин. Ой, йөрәгем туҡтай хәҙер, вот честное слово, йөрәгем туҡтай. Ой. Короче, дуҫтар, бына мин операционныйҙа хәҙер башлана операция. Вообще ҡурҡыныс, кстати, операция килһәгеҙ, пирсингтарығыҙҙы сисегеҙ, пирсингты сисергә ҡушалар. Но мин сисә алманым, потому что ауырта ине. Бисмиллахиррахманиррахим. Надеюсь, все будет хорошо. Не бойтесь, если глазки упадет, ничего страшного. А если я во время операции закашляюсь, ничего страшного? Ничего страшного. Если думаешь, будет с вами всю операцию беседовать, если какие-то неприятные ощущения или еще что-то будет, мы вам об этом скажем. Хорошо? Боишься настолько? Ну, очень боюсь. Не надо. Смотри, моя хорошая. Я сейчас буду тебе все полностью рассказывать. Что и как мы будем делать. Если ты настолько будешь бояться, ты будешь очень сильно кровить, у тебя будет много синяков. Тебе это не нужно, так ведь? Чего? Щиплет сильнее, да? А зачем так кричать? Здесь чуть-чуть противнее будет, потерпи, ладно? Но это недолго. Во время операции так будет, да? Во время операции вообще ничего не будешь чувствовать. Ну, тоже. Вот это самое противное всей операции. Вот сейчас что происходит, да? Это обезболивание, оно самое противное. Ну что, как дела? Пока хорошо. В смысле пока? Ну я же не знаю даже, что будет. Я уже оперировал. А, что, правда, что ли? Да. Ой, зря вы мне это сказали. Почему? Что-то изменится? А что бояться она будет, если ей не больно? Не больно же? Нет, не Ну и все. Раз, два, три, и мы внутри, чтобы оценить и починить. Я помогу? Лечь. На меня смотрим. Ну как? Нормально. Хорошо. Молодец, вот и все. Так быстро? Голову приподними, пожалуйста. Ой. Клади обратно. Смотреть будешь, что убрали? Нет? Показывать? Ой, не, смотреть не буду. Ой, глаза до конца открыть невозможно, оказывается. Короче, дуҫтар, күберәк ҡурҡҡаным икән. А, нифига ла ауыртмай. Ага, всё. Куда летит? Я вас провожу. Да, короче, дуҫтар, бына мин после операции. Ҡарағыҙ миңә, бына мин ошолай. Прикиньте, это вообще кошмар. Весь минең күҙемде мөнтәп ташланылар. Прикиньте. Бына, короче, дуҫтар, нимә ашарға алып килделәр. Нимә заказ иттем, вернее, мин бына был теге ни, спагетти с куриной котлеткой. Бына ошолай весь ябылған, кстати, эҫене тота, эҫе генә килеш. Шунан һуң бына бында курник мин заказ иттем, шунан һуң икмәк заказ иттем. И ике стакан, дуҫтар, заказ иттем. Морс. Насколько все это обошлось? На, ике компот өҫтөндә, курник, икмәк, вермишель, котлеты. Бөтәһе бергә 495 һумға обошлось. И прикиньте, дуҫтар, официант килә бында, заказ ала, и шунан һуң әп килеп ҡуя бит өҫтәлде накрывать итеп. Представляете ма? С комфортом рәхәтләнеп, бында бала табырға була, ауырырға була рәхәтләнеп тороп. Юҡ, просто бына мин иҫтәйем дә үтәй. Азалияны мин третий роддомда тапҡайным. Көн килеп тороп эҫе ине. И ни, Нимәкәй әле ул? Душ юҡ ине. Представляете, на весь этаж бер душ, и то аны ремонтҡа япҡандар. И беҙ бит таҫтамалдарҙы һыуҙайбыҙ ҙа, шул таҫтамалдар менән һөртөнәбеҙ, тиребеҙҙе һөртәбеҙ. Эҫе килеп тороп палаталарҙа. И мына ошолай итеп бит инде где-то бер 3-ме, 4-ме көн яттым бит инде мин Азалияман. Никаких, короче, условий инде. Ә бында рәхәт. Ну, блин, аҡсаң кәрәк инде, аҡсаң ғына булһын. Оста, мин юл ситендә торам, һин нимә мине таныманың, что ли? Аптырап киттем, эргәмдән үтте китте. Офигеть. Как так можно? Меня не узнать. Видео таныманым. Как будто макияж буяғандар һымаҡ. Нисек макияж, күҙ шешенгән, макияж буяғандар һымаҡ тисе. Нормально, да, кешегә оҡшағанһың. Хотя завтра еще хуже будет, Тинлер, прикинь. Завтра, короче, дуҫтар, и послезавтра будет сильнейшие отеки и этот, синяки. Нимә көләң? Нимә көләң? Юҡ, бер былай ғына әйтә. Нимә, вообще ҡурҡыныс, что ли? Мин битем өсөн әйҙә. Ой, ёптыр аяҡ. Ой, красота. Бында Альберт бешереп йөрөй балыҡ үҙенең фирменный рецепты буйынса. И ҡарағыҙ, аға, нимәндәй шикарный смокер. Смокермы? Мангалмы, смокермы алып килгәндәр. Бына ҡарағыҙ, дуҫтар, ошондай какой-то бер странный бандур алып килгәндәр. Һеҙ инде Альбертҡа ҡарағыҙ. Һин нимә минең шапканы кейеп алдың? Һин кем белән кесә ушып йөрөй? И бөгөн бына Альберт шул нәмәһен дегустировать итеп балыҡ, шашлык из балыҡа эшләй. Представляете ма? Вот ошолай тәмлекәс, вот так вот выглядит. Ух ты, какой румяненький ғына. Давай обзор эшлә миңә лә, или һин уже төшөрҙөңмө обзор смокерыңа? Бына обзор. Мин төшөрҙөм дә, ике бына. Короче, Ошонда бында яғыла, бына монда Был мейес, короче говоря, уже Альберт Бына башлаған. монда суйын ҡуйыла. Суйын нимә була һуң ул? Суйын, суйын була инде, не, нәмә була? Бында дуҫтар ҡаҙан Бына ҡуяһы. алына бит менә нәмә размер таба. Бына балыҡ жарить миңә шәп. Яғам да менә монда ҡуям да табаны. И все, Миләүшәне онотам. Миләүшәне онотам? Почему? Мин аңламаным. В смысле мине онотам? Син балыҡ ашамайһың. Такая интересная, Бына Миләүшәне ябылып онотам. ҡуйыла. И бына ошолай ябыла, прикиньте, дуҫтар, вот. Ох, блин, ауыр ғына ул. Ничего себе. Не Шунан хухры-мухры. Не хухры-мухры ти әлбиттә әйтә. И ҡарағыҙ, дуҫтар, ошолай ағастан эшләнгән, типа өҫтәле һымаҡ нәмәһе бар, прикиньте. А был нимәкәй һуң? Был гриль ни һымаҡ инде, и как ни коптильня. То есть монда балыҡ саласыңмы, ит саласыңмы, бына алына. Бына Короче, монда был, эленә. короче, дуҫтар, был коптильня, представляете? Коптильня. Бына Тегенән, ҡарағыҙ. әйе, тегенән яғасың да. А. Бына бит монда килеп, монда уже весь коптиться итә. Получается, ошо тоташҡан ошо. Әйе, бына бит моны алып ҡуяһың да, был бит алай килә. Ничего себе, прикольно. Вообще шәп нәмәкәй. Как я тебе? Ты же не сказал свое мнение даже, как я тебе? Әле пока страшный һин. Страшный ну ты все. Ну что мне не страшный? Я как была красавица, так и осталась. Ну окей. На ҡурҡыныс, что ли? Пока ҡурҡынысың, белмәйем. Пока ҡурҡыныс. Ну, пока ҡурҡыныс инде, дуҫтар. Что поделаешь инде. Где-то бер 10 көн ошо йөрөйөм ҡурҡыныс булып. Короче, дуҫтар, еще представляете, ошо смокерҙың или нимәкәйҙең, ошо паровозиктың бар тәгәрмәстәре. Ана ҡарағыҙ. Еще кованый итеп тороп эшләп ҡуйған. Шундай матур сәскәләр тәгәрмәстәре бар. И күсереп йөрөтөргә була, хоть әллә ҡайҙа инде. Аҫтында бына утын һалырға була ошо тирәгә. Evet, Альберт. Күҙҙәрем күкәй. Күҙҙәрем күкәй һымаҡ, дуҫтар. Комплимент эшләне Альберт. Издеваться итә минән вообще. Короче, дуҫтар, представляете ме, йоҡларға ярай, только ошолай. Быяҡҡа башты һалып, йоҡларға ярамай. Шунан һуң каждые 2 часа ана теге лед һалыр кәрәк бит инде. Шунан һуң какой-то бер мазь буяр кәрәк от синяков. Операция, операция, ашарға бешерергә кәрәк. Минең өсөн берәү ҙә бешермәй. Бына мин ҡуйҙым бында бульон бешерергә. Тауыҡтан һәм говядина, бер ҙур кастрюль. Шунан һуң бына мин бешерҙем картошка румяный ғына в духовке. И бына Альберт бешерҙе бөгөн ужинға ни, балыҡ. У меня постельный режим 3 дня вообще-то. Прикиньте, бына кем йөрөй операцияға ошолайтып? Ашарға бешереп. Картошка бешереү тоже ауыр вообще-то. Физический трудҡа считается. Белмәһәгеҙ, белеп ҡуйығыҙ. Былай ҡарағыҙ, бына румяный ғына бешкән, дуҫтар, картошка күрәгеҙ, нәмәндәй. Өфө. Не красный. А? Не красный стакан. Почему? Ты девочка, что ли, красный А стакан? можно мне классный? Ғазалияның стаканы. Бының һөйәге бармы? Ну, ҡуйһын да, может быть, булырға может. Ҡуйһын. Блин, тәмле лә һуң, Альберт. Кем бешергән? Капец тәмле, дуҫтар, вообще. Ныҡ тәмле. Короче, был, дуҫтар, оказывается, кита икән. Представляете, бына был балыҡ кита. Күрәһегеҙме, ниндәй румяный ғына булып бешкән. Ныҡ тәмле килеп сыҡҡан, дуҫтар. Альберт рецептын үҙенең страницаһында һалған. Шунан ҡарағыҙ. Бына аҫта ссылка ҡалдырҙым. Бына прямо кактус эргәһендә. Альбертҡа ссылка. Шунда инеп ҡарағыҙ рецептты нисек эшләгән. Потому что мин быны эшләмәнем. А минең картуф просто тел йоторлоҡ булған тоже, дуҫтар. Ныҡ тәмле. Блин, что такое страшное, бляха-муха? Вообще какой-то монгол, блин. Какая есть. Запойҙан сыҡҡан һымаҡ, блин. Вообще капец какой-то. Так, короче, дуҫтар, бына ҡарағыҙ, еще клиниканан бирҙеләр миңә ошолай ике күкәй. Күкәйме ул, нимәкәйме бер әлләмәгә оҡшаған сосискалар. Шуны холодильникка ҡуяһың да, это лед, лед, короче. Сухой лед тип аталамы, әлләмәкәй, короче. Быны бүләккә бирҙеләр клиниканан. И шуны күҙгә һалып ятыр кәрәк. Каждые, нимәкәй әле, каждые 2 часа по 15-20. Көтөп тор, бляха-муха, әйҙә. Ошолай. Ой, и повязка менән бәйләй. Ой, Альберт, мин күҙемде һытаһың да. Мин һинең башың күтәр күтәрҙерәк. Күтәрҙем дә һуң. Вот һин сыйылдаҡһың вообще капец. Ятырға тейешһең. 2 сәғәт. Ай, бляха-муха. 15-20 минут. Шунан 2 сәғәт әле шулай ҡуйыр кәрәк. Мин онотам да ҡуям ҡуйырға. Шуның өсөн минең очень сильный отек, дуҫтар, глаз. Вообще капец сильный отек у меня. Все. Но синяков пока что нету, прикиньте. Әйткәйнеләр, что синяки появятся, типа, а синяков нету. Представляете ме? Вот. У меня появился другой. У меня появился другой. У меня появился другой. Ты просил найти выход, а выход только такой. Ты просил найти выход, а выход только такой. Тағы да шақырайын, келесің бе, құшағыма енесің бе тағы да? Махаббаттың кемесінде күн кеше ересің бе тағы да? Сүйемін, сенесің бе, мүмкіндік бересің бе тағы да? Так, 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 тағы да. Вот, короче, дуҫтар, бындай наваристый ғына. Йылдағыраҡ, блин, матурҙаҡ. Бахыр минең суымды төшөрөп тә өлгөрмәне. Короче, бына, дуҫтар, тәмле генә, матур ғына, наваристый ғына овощной суп бешерҙем. Бында, короче, кәбеҫтә, болгарский перец, морковь, консервированный горошек, помидор и картошка, и все. Ох, видишь, какой вкусненький. Маҡтанайым тигәйнем, тиҙ генә төшөрә лә ҡуяһың, блин. Давайте еще раз снимем. Какой красивый Ой, это очень суп. Красивый, смотрите, очень красивый суп. Вау! Вау. Вот это уңғанһығыҙ! Вау! Альберта, как вам повезло с женой, слушайте. Да. Появился другой. Ты просил найти выход, а выход только такой. Блин, а мне вообще можно было танцевать-то с этими глазами? А вдруг шов разойдется, блин, капец же.